Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, nyalurang toya saking kawéntenan wit toya sané wénten ring Désa Bestala miwah Kekeran, warsané mangkin kaandegang. Puniki mamargi sangkaning debit toya sané medal saking kalih wit toya punika sayan ngidikang wantah 1,5 liter sawilang detik. Dirut Perumda Air Minum Tirta Hita Buleleng, Made Lastariana maosang, debit toya sané kamedalang saking wit toya ring Désa Bestala miwah Kekeran makatah warsané lintang, sujatinyané kakantenang ageng, inggih punika kantos 14 liter sawilang detik. Makakalih wit toya inucap sampun sida nagingin pabuat pelanggan ring nem désa ring Kecamatan Seririt, nanging kauningin ring galah ungkuran, debit toyané nyabran warsa sayan tedun, dados 9,6 liter sawilang detik, tur rauh mangkin mungguh ring wilangan 1,5 liter sawilang detik. Ngreretnyané wit toya inucap manut Lestariana sida mamargi, sangkaning mauwahnyané kawigunan wewidangan pertanian sané wénten ring panyangga saking wit toya inucap. Reretnyané debit toya inucap ngawinang Perumda Tirta Hita mutusang antuk nutup pawigunannyané. Tios punika ring sajeroning nagingin pabuat pelanggan, rauh mangkin paiketan dané ngwigunayang air permukaan saking pamp Burana, sané sida ngasilang toya kantos 300 liter sawilang detik. Itu dalam beberapa tahun terakhir terus terjadi penurunan, sehingga kondisi sekarang itu masih di sekitar, khususnya sekarang di, kita memasuki musim kemarau, di 1,5 liter. Ya, 1,5 liter per detik, ya. Jadi kalau dulu itu di atas 10 liter per detik, ya. Komang Yuda, Bali TV.